ALS, un malesa cu su origen no ta conoci y cu kisas hopi tampoco no sa mucho di dje. E ta un malesa cu ta afecta e nervionan di bo curpa, cu ta yega na punto cu no tin nada mas cu un ser humano por haci. Na Aruba tambe nos conoce casonan di ALS y awe nos di Team G5 tin e siguiente storia pa comparti. Di ALS kisas nunca lo yega y bati na nan porta, pero e pensamento aki ta uno ironio, como cu aki na Aruba tambe famianan ta keda confronta cune. Ta lo siguiente cu ami ta un malesa cu nunca mi no ta mi no a tende di dje y no tabata sa di dje, pero cu ta un malesa cu nan a constata cu mi mama a haya y despues nos a make mey cu mi mama tambe y te cu el a fayece door di als. Un e malesa aki ta un e ta un malesa un problema eigenlijk neurologico e ta pa mi pone den un manera hopi simpel ta ku bo mente ban bisa si bo kier koy algo bo ta pens'é promé anto pero bo ta pens'é y despues bo man ta move y bo ta koy bijvoorbeeld bo bo telefon ke men e ta e mente ta manda e señal pa e nervio e nervio pa e muskulo y despues e ta pasa den un hende ku ta sufri di als. Un persona ku ta sufri di e malesa ei, e e mente ta stòp di manda e señal pa e nèrvionan tiki tiki, ke men progresivamente, te ku bo ta pensa pa hasi algu, pero e no ta manda señal na e múskulonan mas. I mas leu ku esei ta sigui e ora ku e múskulo dor ku e no ta haña un movishon den dje, e ta disintegrá. I manera bo sa, bo kurpa tin hopi múskulo, inkluyendo bo kurason i bo lòngnan, anto ora den lokual ta hopi mortal di als ta ku Na ultimo e ta afecta bo longnan. Con bon nan ta, pero bo mol bo longnan ta dos spier cu ta inhale, exhale y bo no por hala rosea mas, ke men bo ta muri, mayoria di hendenan ta muri asfixia, dice. Señora Beatrix Wever, un persona sumamente activo, ni tampoco su famia por a spera cu despues di a pensa cu señora Bea a confronta problema cu su nervionan na su pia, lo resulta di un diagnostico completamente diferente. Nos a bai tres diferente dòkter kinan. Anto bera na final di basta buska un di e dòkternan, Jaime Falcone si mi por menshoná su nòmber, a bisa nos ku e no ta parse di ta un problema di un nèrvio geklem òf algu, e ta parse mas riba un malesa di nèrvio ku yama MS, kual ta pa multiple sclerosis, kual ta e forma mas mild di ALS. Keme normalmente hende ta haya MS. Anto ALS masha tiki mas hende ta hayele no. Bijvoorbeeld mi mama mes e di nuebe hende den den dies aña y na Hulanda den diesseis miyon segun statisticanan cinco shen hende so ta haye pa aña. Kier men ora nan a bisa MS nos a cuminsa haci research di biaha y nos a bin nos a bin como ta bisa wak diferente forma di MS. Anto rin un bel cerca nos, esey tabata un december, nos a manda mi, nos di miho nos bay Colombia di biaha, unda nan ta un tiki mas avansa den esey, anto obra pa wak di berdad kico bo tin. Ora nos a manda Colombia, el a bay prome dokter, nan a bis'e cu nan e tin e forma mas malo cual ta als. E no por a kere, nos a bay tres dokter mas abao y tur tres door di haci e test nan a constate mescon. Y ya, un bia nan bisa bo bo tin als, e dokternan mes ta bo por bisa nan ta give up riba bo di bia. Pasobra e ta mane un, bo tin un death sentence riba bo. Ta djes depende ki dia e ta bay pasa bo ku bo ta bay fayece. Na momento ku a konstatá e enfermedat ya kaba e ta ta uno bastante avansá. E malesa a traha su kurso te na momento ku señora Bea ya no por a kana ni hasi nada su mes mas i e famia ta ta esnan pa yud'é den tur sentido. Pero el a bai hopi mas lihé ku nos mes a pensa. Normal nan ta bisa bo ora bo nan konstatá ku bo tin als, bo ta biba di tres pa sinku aña. Anto manera nos a bin ripará, mi mama tabata na un stage hopi leu kaba ora nos a haya sa. Pasobra na e stage hopi leu, mayoria biaha als ta kuminsá na bo pianan bin ariba. Anto bra te ku bo ta keda ful verlam, manera mi mama a keda, keda lam ku no por hasi nada mas, asta bo ta pèrdè bo spirnan den bo kor. Ke men ku bo no por ni sinta mas nada. Nan mester yuda bo ful ke men e tata nuebe luna hopi duru pa e famia. ALS, un malesa ku no konosé un kura i ku sigur niun hende meresé pasa den dje. Ora bo ta sinti bo hopi helpless ke men mi no ta lo deseá yun hende pa pasa den algu asina pero si mester ya. Ta hopi strong, hasi the most of it ora e hende ta na bida purba hasi tur si deseonan bin realidat. Ta bon kuné i. Ya, mas mi no lo por bisa. Mi spera pronto nan lo por haya un cura p'e si. Mester a pronto. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Aishel Simon. Manera menshoná no tin kura pa ALS, als manera nan ta bisa, ta spekulá ku mirando ku e kantidat di personanan ku ta keda afektá pa e malesa no ta muchu, no a hasi sufisiente investigashon ni tampoko a hinka hopi plaka den e investigashonnan pa buska un solushon pa esaki. Awor ta spera ku personanan por bira mas konsiente i aportá na e fundashon pa asina logra yega na un kura.